أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал, жакъасеб нилъер хутӀбаялъул тема, жакъа нилъер рузманалъул вагӀза буго «Коррупция в исламе» абураб темаялда тӀасан халкъалъе бичӀчӀи кьезе, бицине лъикӀаблъун бихьизабун буго муфтияталъ. ХӀакъикъаталда унтараб, нилъер заманалъул унтараб суалги буго, гӀамлъараб балагьги буго коррупция абураб жо. Гьеб рагӀиялъул магӀна нилъеда лъала киназдаго. Гьеб рагӀиялъе цогиги магӀна гӀагарал рагӀабилъун ккола ришватчилъи, цинги хиянатлъи, жинда божилъи гьабун тараб хъулухъ чияс халкъалъе маслахӀаталъе хӀалтӀизабичӀого, жиндирго мурадазе гӀололъун хӀалтӀизаби, цинги дармил хӀила-рекӀ гьаби, борцунеб цӀикӀкӀизабун, дагь гьабун. Гьеб рагӀиялъул магӀна кӀудияб буго, коррупция абураб рагӀиялъул магӀна кӀудияб буго, гӀам гьабун абунани, гьелда абизе бегьула пасалъила абун. Пасалъи. Цинги пасалъиялъул хӀакъалъулъ Къуръаналдаги ТӀадегӀанав Аллагьас 50-ялде гӀагарун аяталда бицун буго, пасалъиялъул хӀакъалъулъ, пасалъи гьабугила абун. Мисалалъе, Къуръанда буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله لا يحب الفساد». ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьасе пасалъи бокьуларо. Гьединго буго Къуръаналъул аят: «إن الله لا يحب المفسدين». ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьасе пасалъи гьабулел гӀадамалги рокьуларо. Гьаб пасалъи гьабиялъул мунагь лъан букӀине, бичӀчӀун букӀине, гьеб цинги гьитӀинаб жо гурелъи, ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда буго цоги гьадинаб аят бицун: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا». Аллагьасдеги, Аллагьасул Расуласдеги данде рахъарал чагӀазеги, гьединго ракьалда пасалъи гьабун хьвадулел гӀадамазеги бугеб жаза, гьезие бугеб тамихӀ, гӀадлу Аллагьасул рахъалъан, Аллагьас абулеб буго: «أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف». Гьезие бугеб гӀадлу кколила тӀоцебе гьезул гьабураб мунагь бихьун, чи чӀварав вугони данде чӀвай, цинги гьединго гьез гьабураб мунагь бихьун, дора хӀобода рай, солода рай, киназдаго бихьизе, киназдаго инжит гьавизе гъос гьабураб мунагьалъухъ. Гьединго гьезул бикъанани, мисалалъе, хӀатӀалги, цинги квералги къотӀи, хӀукму къотӀунха, квараниса къотӀизе ккани, квегӀаб къотӀизе ккананиги, «أو ينفوا من الأرض», яги росу тун, шагьар тун къватӀиве гъей. Хадуб абулеб буго Аллагьас: «ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم». Гьел рехсаращинал гьезие гьабулеб тамихӀ, гӀадлу, гьеб буго гьезие дуниялалъул рокъоб басралъиги инжилъиги. Амма ахираталда гьезие букӀине буго кутакалда гучаб гӀазаб, абулеб буго Аллагьас Къуръаналда. Гьединаб кӀудияб мунагь букӀун гуреб анани, ТӀадегӀанав Аллагьас гьадигӀан цӀакъ гъоб кьваризабизе букӀинчӀо. Гьаб Къуръаналъул аят рещтӀиналъе гӀилла буго гьадинаб, риваятал батӀи-батӀиял руго. Цинги Бухарияс, Муслимица бицараб хӀадис бищун сахӀихӀаблъун бихьизабун буго гьелъие, гьеб Къуръаналъул аят рещтӀиялъе. Гьеб ккола Анас бину Малик абулев сахӀабияс бицунеб буго, радияллагьу гӀангьу, жинда цо къоялъ ХӀажжаж абулев чияс гьикъана: «أخبرني عن أشد عقوبة عاقب بها رسول الله صلى الله عليه وسلم». Дуца дида бице, Анас, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир гӀумруялда жаниб гьабураб тамихӀалъул бищун кутакаб тамихӀ. Гьеб мехалъ жинца бицана гъосда. Цо къоялъ, цо пуланаб заманалъ рачӀана БахӀрайн абулеб бакӀалдасан гӀадамал къокъа аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Мадинаялде. Цинги гъоз къотӀи кьун аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ислам босизе. Гьанже гьадин Мадинаялда ругел гӀадамал ва Мадинаялъул гьава-бакъ, къватӀиса рачӀарал чагӀиха гьал, Мадинаялъул гьава-бакъги гъолъул ракьги рекъечӀого, санагӀалъи ккечӀого, азул байбихьанила чахьал гьорозе, азул байбихьанила гьумералъул тӀом тӀогьиллъизе. Гьаз гӀарз бахъулеб буго аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, я Бичасул Расул, гьалъие дару щибдай букӀина абун. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «ألا تخرجون مع راعينا في إبله؟» Нуж щай нижер варанабазул вехьгун цадахъ гӀалахалде къватӀир рахунарел? «فتصيبوا من أبوالها وألبانها», цинги доба гӀалахалда нужеца гьел варанабазул рахьги гьекъела, варанабазул кӀвашги гьекъела. Ай, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъозда малъулеб буго нужер унтиялъе дару букӀин, цинги варанабазул рахьги, гьезул кӀвашги. Аварагас малъухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, къватӀир рахъун руго вехьгун цадахъ гӀалахалде гъол. Варанаби рукӀана закаталъул варанаби. Гьанже чанго къо добаги бан, аварагас малъараб даруги гьабун, гьазул чахьалги сахлъанила, гьазул тӀомги цинги букӀараб хӀалалде босун берцинлъанила, сахлъун хадусала азул рекӀелъе рехулеб буго шайтӀаналъ васвас. Гьазул рекӀеде бачӀунеб буго хӀалихьатаб, хиянатаб пикру. Азда ракӀалде кколеб буго вехьги чӀвазе, гьал гӀемераб къадар гъол варанабазул жидеего щвезе букӀине, закаталъул варанабиха гьал. Гъодин гъоз гьабизеги гьабуна, вехьги чӀвана гъоз. Цинги гъоб цере варанабиги гъун, аварагасул квер гӀунтӀулай бакӀалде абун унел рукӀарал чагӀи, аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, гъоб хабарги лъан, хадуса чагӀиги тӀамун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гъол ккуна. Кквезеги ккун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гъозул хӀатӀалги къотӀана, гъозул квералги къотӀана, бералги рахъана, гьадаб багӀарараб салул гӀалахалда бакъулъ хвезе тана гъол. Гьеб букӀана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьабураб тамихӀалъул, гӀадлуялъул бищун кутакаб гӀумруялъ жаниб. Гьабиялъе гӀилла гъоз ракьалда гьабураб пасалъиялъе гӀоло. Хириял диналъул вацал, цо рахъалъ нилъеда пикру гьабунани ракӀалде ккезе бегьила, гьадигӀан цӀакъ жинде Рауфур Рахим абун Къуръаналда сифат гьабураб гурхӀулев авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гъосул гъодинаб жо гьабиялда цо нилъер рахъалъан гӀажаиблъи баккизе бегьула, гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо гьечӀо гъоба. Нилъеца пикру гьабе, гьаб аварагас тамихӀ, гӀадлу гьабун хадуб, цогӀаги чиясда ракӀалде ккандай гъоб заманалъ гъоз гьабураб жо, релълъараб жо гьабизе. Гьелъ Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكم في القصاص حياة». Нужее буго къисас босиялда жаниб чӀаголъи. Кин гьеб бичӀчӀизе кколеб? Къисас босараб мехалъ чи чӀвалаха, данде чи чӀвараб мехалъ данде гъоги чӀвала. Къуръаналъ гӀаксалда абулеб буго, нужее буго къисас босиялда жаниб чӀаголъи. Гьаб аяталъул магӀна ккола гьадинаб. Дов жинца чи чӀвалев чиясда лъараб мехалъ данде жив чӀвалевлъи, гъос щивниги чӀваларо. Гьелдалъун гъос хвасар гьабула жиндирго гӀумру тӀоцебесеб иргаялда. Гьав данде чӀвазе вукӀаралъулха, кӀиабилеб иргаялда гъос цӀуна дов жинца чӀвазе вукӀарасул гӀумру. Ай, гьалъул магӀна ккола, диналъул вацал, гӀадлу букӀине ккола, гӀадлу. Жакъад гьаб нилъеда гьоркьоб коррупция тӀибитӀиялъе щиб буго бищун аслияб гӀилла? Гьеб ккола гӀадлу гьечӀолъи. Жакъад гьечӀо гӀадлу хӀукуматалъулги, жакъад бицунеб буго Къуръан-хӀадис. Бицани щиб гъоб, киназго гурелъул къабул гьабулеб бугеб, киназго гуро гъолда иман лъезе иман гӀолеб бугеб. Гьелъ бищун аслияб, жакъад нилъеда гьоркьоб бугеб унти буго гӀадлу гьечӀолъи. ГӀадлу тӀасан бихьизе буго, нахъеги гьаб нилъер темаги буго нилъер коррупция. Гьагъадинго кьун ришваталгун. Цинги кигӀан кӀудияб нарушение, гӀадлу хвей гьабурав чиги виччан толев вуго. Цинги чанги-чанги жо гьабулеб буго коррупция букӀиналъ. Гьел ГӀусман асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, гӀемер абулаанила: «إن الله يزع بالسلطان ما لا يزع بالقرآن». ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас тӀад вугев султӀан, хӀаким, хан гьоркьов ккун, жинца нахъчӀвала Къуръаналъ нахъчӀвалареб жо. Ай, гъолъул магӀнаха, Къуръандани бицун буго, цинги ахираталъул гӀазабалъулги бицун буго, цинги доба бугеб кутакаб гучаб гӀазабалъулги бицун буго. Ну, гъолда иман лъезе киназго иман гӀолеб гьечӀо. Кинабго гъолдасин божулецин гьечӀин абизе бегьула. Чанги-чанги чияс гъожо гурин абигин толел чагӀи руго нилъеда гьоркьоб бусурбабазул цӀаралда ругел. Элъ тӀад вугев хӀакимасул цо букӀине кколеб гӀадлу бихьараб мехалъ ханасул. Гьеб мехалъ бокьарав чияс, муъминасги, мунафикъасги гьеб жо гьабуларелъи хӀакъаб буго. Гьелъ буго ГӀусман асхӀабас абулеб букӀа, радияллагьу гӀангьу, ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналъ гьабулареб жо гьабулила ТӀадегӀанав Аллагьас султӀан хан гьоркьов ккунилан абун. Аварагасул мисал нилъеца бачанаха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Пасалъи гьабураб мехалъ, нилъеца гъоб мисал гъоз чи чӀваялъе бачанаха, чи чӀвай гуребги кинабгӀаги пасалъи абураб жо уна коррупциялда гьоркьобе. Жакъа бокьараб жо аб ракьалда лъугьунеб бугебщинаб гьаб жо ккола пасалъи. Гьалъие гӀилла буго гьалаб коррупция тӀибитӀи. Дол асхӀабзабазул заманалъ букӀинчӀо гьаб унти. Щайгурелъул, дозул тӀоцебесеб иргаялда гӀадлуялде ккараб хӀал букӀин, дозулъ иман букӀана. Мисалалъе, ГӀумар асхӀабасул, радияллагьу гӀангьу, гӀадиллъи ритӀухълъиялъул бицун тарихалъул тӀахьал цӀунун руго. Гъозул букӀана гӀадиллъиги ритӀухълъиги цохӀого цо бусурбабазда гуреб, киназего гӀам гьабун, дол китабиял, жугьутӀал, насраниял батӀалъи гьечӀого. Цо къоялъ халифалъун вугев ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, пуланаб къавмалъул къотӀносан унеб мехалъ, асда рукъалъул кӀалтӀа вихьулев вуго цо гьардухъан. АскӀовеги ун ГӀумарица гъосда гъежги ккун гъосда абулеб буго: «Мун лъил кколев бице дида, китабиязул? Ай, мун жугьутӀавищ мун, насраниявищ мун?» Гъос абулеб буго жив жугьутӀав вугин абун. «Фама алжаака иля ма ара», гьаб дида бихьулеб бакӀалде мун сунца тӀамарав, ай, гьардезе мун сунца вачарав? Гъос абулеб буго: «Я муъминзабазул амир, дун гьелде вачана алжизяту вал хӀажату вассинну». ТӀад лъураб налогги букӀиналъ, дунгоги мискин-пакъир вукӀиналъ, тӀадеги жеги дун херав чиги вукӀиналъ, заработка гьабизе кӀоларев. Гьеб мехалъ ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, рокъовеги вачун, гъосда рокъоса жиндиего жоги кьун, хадуб дов байтулмалалъул хазиначиясда абулеб буго: «Дуца цӀех-рех гьабе гьавги гьасда релълъаразулги». Нилъер рахъалъан Аллагьасдаги битӀараб гьечӀин абулеб буго ГӀумарица гъосда, нилъер рахъалъан Аллагьасдаги битӀараб гьечӀо, гӀолохъанаб мехалъ нилъ гьасдасан кваназеги кванан, ай, гӀолохъанаб мехалъ гъосдасан, гъос бусурбабазе кьезе кколеб налогха жизиятги босун, гьанже херлъараб мехалъ гьав рехун те битӀараб гьечӀин, абулеб буго ГӀумарица гъосда. Хадуги цӀех-рехги гьабун, гъодинал чагӀи лъазеги гьарун, гъозасан тӀаса налогги нахъе босулеб буго, жизият, магъало, гьединго цинги гъозие жеги-жоги садакъаги бихьизабулеб буго доб закаталасан. ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, гъо, гӀажаибав чи вукӀун вуго ГӀумарха. Цо къоялъ гьаб ккола гьанже Абу Бакр асхӀаб халифалъун вугеб мех. Абу Бакр асхӀабас ГӀумар асхӀаб вихьизавула Мадина шагьаралъул къазилъун, жо нилъер мацӀалда судья. Судьялъунги вихьизавун, тӀубараб лъагӀел банила ГӀумарица, тӀубараб лъагӀел, цохӀониги кӀиго чи дагӀбадун къацандун аскӀове вачӀун, суд гьабизе гӀодочӀизе ккечӀогоха. ЛъагӀел бараб мехалъ, лъагӀел бараб къоялъ гъов унев вуго Абу Бакр асхӀабасухъе. Я халифата Расулиллагь, ле, Аллагьасул Расуласул халифа, абулев Абу Бакр асхӀабасда гъос, дуца щай дихъан гьаб къазиялъул хъулухъ нахъе босулареб? Гъодин гъос абураб мехалъ, ас абулев Абу Бакр асхӀабас: «Амин машакъатил къадаи татлубул игӀфаа, я ГӀумар?» ТӀад вугеб цинги къазиялъул захӀмалъи хӀехьезе кӀоларгойищ, ГӀумар, нахъе кьолеб бугеб хъулухъилан абун. ГӀумарица абулеб буго: «Ла, я халифата Расулиллагь, гуро, Бичасул Расуласул халифа. Кинниги дида кколеб буго, дир хъулухъалъулги дирги гӀадамазе къваригӀел гьечӀин гьел муъминзабазеха, кинал муъминзаби, гӀарафа куллу мингьум ма лагьу мин хӀакъин фалам ятлуб аксара мингьу». Щинасда лъалеб буго, муъминзабазеха гӀадамазда жиндие кколеб хӀакъ, тӀадехун тӀалабги гьабулеб гьечӀо гьез, тӀалабги гьабуларел. Хадуги: «Ва ма гӀалайгьи мин важибин, фалам якъсур фи адаигьи», тӀадаб жоги лъалеб буго гъозда жудуца гьабизе кколеб, гьелъул гъоз нукъсан-такъсирги гьабулеб гьечӀо, гьебги кьолеб буго тӀадаб хӀакъги. «АхӀабба куллу мингьум ли ахигьи ма юхӀиббу ли нафсигьи», гъозул щинас жиндирго нафсалъе бокьулеб жо диналъул вацасеги бокьулеб буго гъозие. «Иза гъаба ахӀадугьум тафакъадугьу», гъозул цояв рокъосан сапаралъ ун рокъов гьечӀеб мехалъ, гьанир рокъов хутӀараз, гъов сапаралъ ругезул хъизан-рукъалъул тӀалаб гьабулеб буго. Гьединазулги унтараб мехалъ гъозухъе раккизе унел руго, мискинлъараб-пакъирлъараб мехалъ гъозе квер бакъулеб буго. Цинги жал кумек хӀажат ккараб мехалъ кумек гьабулеб буго. Жододе балагь щвараб мехалъ зигара бан тагӀзият гьабулеб буго, гъозул балагь гӀахьал гьабулеб буго. Гьезул динго буго тӀубараб насихӀат. «Ва хуллатугьум ал-амру бил магӀруфи ва нагью гӀанил мункари». Гьезул гьудуллъиги гӀуцӀараб буго цоцаде амру гьабиги нагью гьабиялдаги тӀад, ай лъикӀаб квешаб-малъиялда тӀад. «Фа фигьим яхтасимун», абулеб буго гьанже ГӀумарица. Гьединал эл ругеб мехалъ, гьазул къец-дагӀба сундаса баккилеб, я халифата Расулиллагь, я аварагасул халифа, абулеб буго Абу Бакр асхӀабас ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу. Гьеле гьединаб гӀадлу букӀана гъозул заманалъ тӀибитӀун. Пасалъиялъул хабарго букӀинчӀо, жакъад нилъер заман, Диналъул вацал, гьаб рехсаралъул гӀаксалда буго, цинги гьадинаб заман бачӀине букӀин аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цебехунго бицарабги букӀана. Гьаб унти жакъа нилъеца гьаниб цохӀого цо тӀад ругел, цинги хӀакимзабазе тӀад ругел, мисалалъе, хӀукуматалде тӀамун тун гьеб битӀараб гьечӀо, нилъедаги буго анцӀго гӀайиб. Жакъа нилъедаги, нилъего выгодно ккараб бакӀалда бигьаялъун батулеб буго цӀар гьечӀого ва документ босун тезе гӀарац кьезеги. Цинги босизе кколеб документ ва рикӀкӀаде инчӀого гьанисего гӀарац кьун тӀубаги, нилъ гуро жакъа гӀайибал хӀакъикъаталда. Нилъеца кьураб мехалъ гъозги гъоб босулеб бугеб. Ришватчилъиги хутӀарабги гьелъ тӀибитӀун буго. Элъ жакъа мисалалъе, цохӀого цо яги имамзаби кӀалъан, яги добасан гъо полициялъ гӀадлу гьабун, гьедин тӀубалеб хӀал гьечӀо, жакъа цадахълъун гьаб жо гьабичӀого, мисалалъе, врачас нилъеда лъалаха, жиндие бихьизабураб дозалда рекъон дару кьечӀонани, гъо тӀуван сахлъуларо. Цо багӀаз час сахлъула гъосул сахлъананиги. Гьединго цинги жакъа вагӀза гьабиялъул хӀасил щиб букӀунеб бугеб, гъобасан цояс гӀаксалда гьабулеб бугеб мехалъ. Гъоб назмуялда гьечӀищха: «ومتى يبلغ البنيان يوما تمامه إذا كنت تبني وغيرك يهدم». Балеб бугеб рукъ бан рагӀалде кидайила бахъунеб, дуца бараб жо цогидас биххулеб мехалъила абун. Гьелъ, диналъул вацал, гьаб цадахъ лъугьун гьаб жо хӀалтӀи гьабичӀонани, жакъа нилъеца ришват кьечӀого те, босуларо. Нилъеца бокьулеб буго ришват. Нилъее гъоб бигьаябги буго ришват кьезе. Амма гьелда гъосахъ нилъ гӀарзахъулелги руго. Жакъа нилъеца ришват кьолеб буго рес бугез. Рес гьечӀел анцӀ-анцӀ мискин-пакъирзаби хал гьабе гъура. Больницалъул кӀватӀа хвезе толел ругел. Хал гьабе цӀализе жанире рорчӀулел гьечӀел, кигӀан лъай бугонаниги. Нилъеца абулеб буго, лъай бугонани, цинги гьеб цӀализе проблема гьечӀила, амма валлагьи буго. Валлагьи буго гьеб гьедин. АнцӀ-анцӀ мисалал руго, цӀализе ресги, цӀализе бажариги бугел, лъайги бугел, цӀализе рес ккечӀел. Щай? Кколеб ришват кьечӀолъиялъ. Гьаб коронавирус бугеб мехалъ, цӀехе унтаразда, гъоба больницалъул кӀватӀа жодое щиб гьабурабали. Гьелъ гьаб жо унти жакъа гӀамлъун буго. ГӀамлъун букӀиналъ, цинги гьалъул последствияби нилъеда рихьулелги руго. Кинал последствияби, хӀасилал? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бицун букӀана гьаб жо гьадин букӀинзе бугеблъи. Цо къоялъ Ибн Мажагьица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама: «يا معشر المهاجرين», ле, мугьажирзабазул къокъа, ле, мугьажирзабазул жамагӀат, «خصال خمس إذا ابتليتم بهن», щуго пиша бугила, гьеб щуго пиша нужолъ тӀибитӀараб мехалъ, гьеб щуго пиша нужолъ гӀамлъараб мехалъ, дица Аллагьасда гьар цӀуни гьарула, гьеб щуго пиша тӀаде нужеда щвегейила абун абулеб буго аварагас гъозда. Гьеб заман нужеда тӀаде щвегейила абун. Рехсолеб буго щуябго пиша: «لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا فشا فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا». Халкъалда гьоркьоб тӀибитӀичӀо фахӀишат, ккола зина. Зина тӀибитӀараб мехалъ, жал зина тӀибитӀун гьечӀищ? Аварагас абулеб, «حتى يعلنوا بها», жеги-жеги эб загьирги гьабизе буго. Ва загьир гьаби кколарищ, жакъа нужеца хал гьабе, YouTube цӀун буго порнографиялъ. Instagram хал гьабе. Цо случайно гӀицӀго ясалъул, бащдаб гурун черхбахчи ясалъул сурат гъоба цебе бачӀанани, балагьани гъоб сурат, уже дур тӀубар тӀаса бехе бачӀуна хадусел къоял суратал цере рехун. Гьаб жо кколарищ къватӀиб загьир гьаби? Жеги гьаб жеги тӀубан загьирлъун гьечӀо. БачӀине буго заман, аварагас хӀадисазда бицухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, къотӀно гьаб чорокаб пиша гьабулел. Жакъа уже гьеб частично тӀибитӀун буго цо-цо бакӀалда гӀебеде. Гьедин тӀибитӀараб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гьезулъ тӀибитӀизе буго тӀагӀун унти. ТӀагӀун унти. Жакъа гьаб нилъеда гьоркьоб тӀибитӀараб коронавирус ккола жиндир заманалъул чума. Гьаб жо ккола чума, гьаб жо ккола тӀагӀун коронавирус. Гьалъул гӀайиб нилъеда гурони лъиданиги гьечӀо. Хадуги абулеб буго аварагас, тӀибитӀизе руго гьединал унтаби, гьезда цере, нужеда цере рукӀарал, ай нилъер умумузда лъалел гӀаги рукӀинчӀел. Мисалалъе, СПИД. БукӀанищ нилъер умумузулъ? Рак унти букӀанищ? БукӀинчӀо. Хадуб абулеб буго аварагас: «ولم ينقصوا المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين». Гьединго жодоца бичулеб босулелъулъ борцунебги цӀалебги, гьелъулъ цинги хиянат гьабичӀо, дагь гьабун цӀикӀкӀизабун, чанго-чанго лъагӀелаз тӀад-тӀала жодое цӀад бай къотӀизабун гурого. Жакъа нилъ гурищ ругел чӀагоял нугӀзал, исана щиб ккараб нилъер? Жиндир замана бищун къваригӀараб мехалъ бачӀун цӀад, жакъа нилъеца киназдаго хер босулеб гурищ бугеб? Нилъеда ккун букӀана, доб мехалъ бачӀунаги хадуб кутакалда бана цӀад, жеги зарал гьабугецин бана. БачӀоха, бижичӀоха хер. Нилъеда аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цӀад къотӀизабуна. Ва шиддатил муънати, гьединго тӀаде захӀматаб хӀалги бачӀине буго. Нахъеги абулеб буго, диналъул вацал, коронавирус тӀаде бачӀиналъ жакъа нилъеда магӀарухъги рукӀун, цо гьедигӀан чувствовать гьабичӀо, халлъичӀо гьаб унтиялъул хӀасил. Амма шагьаралда гӀебеде моцӀаз къватӀир рахизе рес ккечӀел гӀадамал, моцӀаз къватӀир рахизе рес ккечӀел гӀадамал чанги-чанги ккана гьардезе. Чанги-чанги ккана руго мисалал рокъоса къайи къватӀиб бичарал. Гьеб жоги аварагас букӀинзе бугин абун, ва жаври султӀани гӀалайгьим, гьединго тӀаде тӀамизе буго Аллагьас тӀад вугев султӀанасул, хӀакимасул зулму. Гьеб жакъа гьечӀогойищ бугеб? Жакъа нилъеца зулму гьечӀилан кин абилеб? Доба Россиялдасан бусурбаби гурел чагӀаз нилъер бусурбабазе битӀараб, нилъер кьезе кколеб хӀакъ. Кьезе кколеб жо нилъер бакӀалъул, жеги-жоги нилъер миллаталъул, нилъер бакӀалъул гӀадамаз нилъее щвезе толеб гьечӀо. Гьеб кколищ зулму кколеб? Гьеб аварагас букӀинзе бугеблъи бицун букӀана. Хадубги абулеб аварагас: «Ва лам ямнагӀу заката амвалигьим илла мунигӀул къатӀра минас самаи». Гьез закат кьеги нахъ чӀваларо, зодосан эзе цӀад къотӀизабун гурого. МацӀ лъалареб боцӀи-хӀайван букӀун гуреб анани, эзе цӀадгоцин базе букӀинчӀо. Хадубги абулеб аварагас: «Ва лам янкъуду гӀагьдаллагьи ва гӀагьда расулигьи». Гьез биххизабичӀо, гьез хвезе течӀо Аллагьасеги Аллагьасул Расуласеги кьураб къотӀи, илла саллаталлагьу гӀалайгьим гӀадуввагьум мин гъайригьим, Аллагьас эзе тӀамун гурого, гьездасан гурев цоги къватӀисан батӀияв тушман. Жакъа нилъ, алхӀамдулиллагь, цо хасал чагӀазул, хасал цинги гӀадамазул баракаталъ нилъ цӀунун хутӀун руго Дагъистан жакъа къоялъ. Амма хал гьабе, гьаб аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьадаб гӀарабазул ракьалде, жодор гурел къватӀиса тушманги тӀаде тӀамун, доб Сирия, доб Ливия, ГӀиракъ, цоги киб батанигиха. Дозулъ дол бакӀалъун руго жакъа къоялъ хӀакъикъаталда дол ядерный державабиги хутӀаразги жор яргъил хӀалбихьулеб бакӀлъун буго, майданлъун буго гьел хӀукуматал жакъада. Гьелъул гӀайиб гьечӀо дозда гурого. Доз хвезабуна Аллагьасе кьураб къотӀи, доз хвезабуна Аллагьасул Расуласе кьураб къотӀи. ЛъугӀичӀо жеги гьаб хӀадис. Хадубги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Фа ахазу багӀза ма кана фи айдигьим». Гьеб мехалъ, гъодин гъол тӀаде щвараб мехалъ, гъол къватӀисан тушман тӀаде вачӀараб мехалъ, гьез эзухъа босизе буго эзда кодоб бугеб бечелъи. Сириялдасан чёрный нефть бачулеб бугищ, чёрное золото, чӀегӀераб нефть? ГӀиракъалдаса бачулеб бугищ? Ливиялдасан бачулеб бугищ? Бачулеб буго. Нилъ цебехунги гӀемер бицараб жо буго, долларалда 40 литр тӀолеб заман букӀана ГӀиракъалда, жакъа талонахъ гурони, жудрого чагӀазе бензинго кьолеб гьечӀо. Аварагас абухъе цо хӀикматаб къайда хал гьабе гьаб кколеб бугеб куц. Хадубги абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ва лам тахӀкум аимматун бикитабиллагьи гӀазза ва жалл», гьезул имамзабаз, гьезул диналъул церехъабаз хӀукму къотӀичӀо Къуръан-хӀадисалда рекъон. «Илла жагӀалаллагьу баъсагьум байнагьум», Аллагьас гьел цоцалъ тӀамун гурого. Нахъеги добго нилъ чӀаго гӀадамал ккола. Сириялда бугищ гражданская война, суннитал, шигӀитал? ГӀиракъалда гьебго жо, Ливиялда гьебго жо. Цоцалъ тӀамун гражданская война буго жо, жаниб лъугьун, аварагас абухъе ккана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абичӀого хутӀараб, аварагас абураб жеги лъугьинчӀеб лъугьинзеги буго. Ил хӀадис аварагасул буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ас-сагӀиду ман вугӀиза бигъайригьи». ТалихӀ бугев чи ккола, жинца чидахъ балагьун вагӀза босарав. Ай, гӀурусалъ абулаха, кто учится на чужих ошибках, гьеле гьевго талихӀ бугев чи. Гьелъ нилъее гӀезе ккола, диналъул вацал, гьаб кинабго жо. Цинги нилъ жакъад цӀунун хутӀун ратани, цӀунун хутӀун руго цо церехъабазул тадбиралъ. Ай, гъозул баракаталъха. Гурого гьаб жакъа Дагъистаналда бугеб ахӀвал-хӀалги, гьаб коррупцияги кутакалда цӀакъ бусурбабазда рекъечӀеб хӀаллъун буго Дагъистаналда. Гьеб унти дагьаб магӀарухъеги бахунеб буго. Цинги медициналъулги бахулеб буго, цӀалулъги бахулеб буго, цоги-цоги бакӀалдаги бахунеб буго. Нилъеда бараб буго кинабго жо. Нилъер рукӀиналда, тӀоцебесеб иргалда гӀамал хьвада-чӀвадиялда, кӀиабилеб иргалда гьаб коррупция тӀибитӀиялъул нилъецаго бутӀалъ гьечӀого теялда. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, хириял диналъул вацал, Аллагьасул нух щулаго кквезе. Гьадаб унти, гьадаб гӀарабаз бакьулеб щун бугеб балагь, доб рагъ, нилъер частично гьанир рагъ бихьарал чагӀи руго чӀахӀиязул. Ну, рагъул лъалеха, нилъ гӀолохъаби гӀадин гурого, рагъул хӀал лъалел чагӀи нилъеда кьор руго, бицун нилъедаги лъала. Гьеб къотӀаде бачӀиналде нилъеца гӀамал гьабизе ккола, хириял диналъул вацал. Цинги батӀаго гъове шагьаралдеги, гъове районалдеги инзе кколаро гъоб ришват гьукъизе. Жакъа дидаги бараб буго, дудаги бараб буго, гьанисанго байбихьун, кьечӀого те гъоб кьолеб жо. Аллагьас тавфикъ гьабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.